Эрэ Исаак Исаакович юбилейгынан эҕэрдэлиибин. 75 сылгынан бу дьэ бэрт турниры ыытан ыраан сылдьаҕын. Дьэ манна ханнык-ханнык улуустартан, куораттартан кэлэн кытта сылдьалларый, уопсай кыттааччы ахсаана хаһый? Бу 75-пинэн диэн турнир ыыттым. Тенниһи көҕүлүүр сыалтан Уонна бу турнирга ыллаҕына бүтүннүү Саха сирин ветеран теннисистэрэ почти үгүс өттө барыта да диэххэ сөп. Үчүгэй оонньооччулар бары кэлэннэр кыттан 76 дуу киһи кэлбит. Иннинэн туох даҕаны эр дьоҥҥо түөрт возраска уонна биир дьахтар возраһын эмиэ оҥорбутум, уопсайынан биэс возраска. Уонна абсолютнайдаах. Ону үчүгэй баатык бу дьэ күрэхтэһии бүтэн эрэр. Аны билигин абсолютнай ити аҕыйах көрсүһүү хаалла ол кэнниттэн үчүгэй баҕайытык бары бүтэ кыайыылаахтары эҕэрдэлээн баран оттон Дьэ бэйэн теннис оонньуутун хас сааскыттан саҕалаабыккыный? Бастакы хардыыларын хайдах этэй? Мин теннис бастаан олох балтаахай үөрэнэр эрдэхпинэ ити аата хас сыл 60 игин сыллар диэки Оонньообутум оскуолаҕа сылдьан. Ол өссө ол инниттэн уон почти уонча сааспыттан оннук дьиэҕэ аһыыр остуолга кинигэ уура-уура кинигэнэн хоругар арыкыакка оҥосто-оҥосто чоҕурдук оонньуур этим. Урут инвентарь иннин 6 тахса буолла. Онтон үчүгэй баата кэлин оскуоланы бүтэрэн баран оскуола кэмҥэ мээнэ оонньооботох табыллыбакка онно манна Онтон бүтэрэн баран син балайда олох уһуннук үчүгэйдик оонньообут. Дьонтон эмиэ тиэнис ситэ аалбыта аҕыйах сыл. Дьонтон эмиэ кэлин быһааппанан билигин ханна күрэхтэһии буолар да Иллэрээ Владивостокка бара сылдьыбытым Дальний Востокка. Ол оонньуун кэпсээр дьэ. Үчүгэй бааты оонньообуттум, төрдүс буолбутум. Хэттэ оннортон үөһээлэргэ. Уонна хаха иһиргэр ханна буолар да кыах баар буолла кэрийэ сылдьар. Эн күрэхтэһиилэ көтөһүдэ миэстэлээн хайыын истэбит. Дьону-сэргэм теннисистэрин бары үөрэн-көтөн көрсүһүү, ыҥырсыы бөҕө. Онон уопсай тенниһи пропагандалыырга бэйэм улахан оннук көрдөрүүм суох. Ол гынан баран пропаганда өттүгэр баар буолуо сөп. Манна биирдилээн буодарыстанан кыайыылаахтары өйдөтүлүгүн да Олоро чөрдөн биэс саастартан үөһэ саастаах дьоҥҥо Билигин бүтэ илик. Оо, бу абсолютно буолар. Анарааҥҥы туох буоларыстарна кимнээх кыайтылаабылары Билигин итти протоколларын үчүгдүк көрө иликпин. Копыряны береми холоро бэйэтин буолара кыйбыт, ону билин Чаатлааһап Николайга хотторда. Хотторда. Иккис курукка киирэн хоттора хаалла. Буотараһа кыайбыта. Онон мэҥэлэр Кин үчүгэйдик оонньууллар. Прокопийым эмиэ үчүгэйдик оонньоон Алданнаата, инньэ гынан ону бит оҥоттороору эрдэ соҕус хас да остуолунан оонньотон бүтэрэн ыыттыбыт. Бу күрэхтэһиини дьэ ыытарга бу бириис бөҕөтө кэлэн турар буолна элбэх дьэ манна кимнээх дьэ күүс-көмө буолларый? Бириистэргэ мин хайда эрэ кырдьаммын Аатым үнтү сылайабын игин дии санааммын оҥорбоппун диирдиэппин. Оҕолорум кийиитим аах уолум аах хаайанна. Билииһи барытын туруорабыт диэннэ. Оҥордо хабаас диэн оттон оҥорорбот тиийэр уонна хаһан оҥоруохпун Оҕолорбор махтанабын. Улахан иһин Үчүгэй бириистэ. Улахан буолбут бириис баҕары турар. Дьэ махтал бу маннык бэрт үчүгэй тэрээһини тэрийбиккэр теннис сөбүлүүр дьоннор кэлэннэр манна дьэ тыһын тыыннарын таһаараннар. үчүгэй өттө харалаах, кыайыылаахтар, хотуулаахтар барыахтара. Инникитин даҕаны чэгиэн сылдьаргар уонна тэҥии элбэхтэ оонньоон ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Ээ, махтал. Махтал.